Hnub no ces peb cov txiv tub nyab niam thiab sawv daws tuaj ua si rau ntawm lub garden no na, yog Vinyl Park. Ob tug no yog ob tug tuaj puag California tuaj. Ob xyoos os. Ob tug no mas rov qab tuaj txog peb lub zos Wisconsin na, ces tuaj mus ua si thaij duab rau hauv lub vaj paj. Lawv tsis qhib lub nkej ntawm no na. Tej thaum lawv thiaj qhib, tam sim no lawv lub nkej kawg. Tod zoo nkauj dua. Cov no tsis yog lavender. Lub caij no lavender tsis tau tawm. Zaub qhwv paj cov no, lawv muab ua nrog paj. Cov no lawv muab txiav nrog paj. Tiag tiag ho. Cov no cov tseem tseem ho txiv no. Peb niam xib hwb Nplooj muaj plaub puas nyiaj nyob tso hauv ces yuav qaib dab riam dab na yog, yog peb cov Hmoob Tsab no yog ntaj dab os. Peb yuav ntaj dab, tsis yuav riam dab. Kuv mus ces hauv kuv lub hnab mas yeej muaj raws rab ntaj os, rab ntaj. Ces yog koj tuav nkaus xwb ces yeej tsis muaj tus kab nkag los rau koj li. Yog koj thau koj rab ntaj. Nyob Nplog teb thiab teb tej ntawd ces koj mus tsav dav hlau ces koj tso hauv pej xab xwb. Tso qab nyob hoom, tso qab nyob hoom xwb. Thaum koj tawm ces koj nqa ua luag xwb ne. Chaw tid mas twb tsis zoo li tim no, tsis pub nqa riam phom nkag tej no ne. Thaib teb mas teb no ces koj tawm ev hauv hnab xwb ne. Lawv tib yam phom yus tib rab riam xwb ntag. Nyab Laj teb lawv laj npuj phom. Thaij nej sawv me ntsis ntawm nej. Hnub no pab txiv tub tuaj ncig Vaj Paj, ncig tib co me sab sab hwv si lawm. Tag thaj los peb mus ua thaj qhov twg ntxiv? Zoo li cas? Around tus Amelikas cov niag tham thav tid, tawg tas seb Amelikas yuav ua li cas, kuv xav kom Trump seb Trump yuav ua li cas. Kaus mom liab no ces kaus mom liab yuav ua li cas. Kaus mom liab mas hais dab tsi mas kaus mom liab tias Ces kuv hais ua Ces peb tsis paub thiab. Nws tsuas qhuas qhov nws mus tua tod, xyov mas lawv tua raug tsis raug los nws muab ua ces raug, lawv muaj cem, tiam sis mas nws tsis qhia qhov lawv tua no. Ua li Ukraine niaj hnub piav txog, niaj hnub mas tau koj lub los tsis tau tau. Kub hnyiab tag tiam sis mas cas lus ho nam koj cia ciam teb zuj zus, thim tau tsis tau, txeeb tsis tau rov qab. Ok. Luag mas tuag txog lab, mas tuag txog lab, Russia mas tuag txog lab xwb tab sis mas thiab lawv cov riam phom. Lub nram no mas yog thaj movie. Koj txiv nqa no seb. qhov rooj no cas ib niag poj niam laus qhib plho sab tod, qhib zuag tseg pom no yuav luag tuag no, poj Hmoob ntawd yuav luag tuag ho kuv xav tias tub sab qhib sab tod no ne. Peb puas taug kev na? Taug no mus ntag. Taug kev xwb os. Taug kev, peb ua qab ces neeg kaus ua ntej. Tim tib ntshab nkauj no. Xav hauv kaj mas. Hab ntxawm tsis meej los yeej xav hauv kaj mas, xav kaj. Txhob hais lus phem. Nyob nyob ib niag poj niam cia los tuav koj tes no koj tsis paub koj hais tsis nti ntau xwb lawm yog. Yeej paub thiab cia nws tuav. Kuv los yog ib niag poj niam cia los tuav kuv tes kuv yuav tsum saib hab puas yog kuv poj niam. Tab sis nej cov txiv neej mas poj niam tuav nej zoo siab ntau mus ne. Thiab poj niam mas tuav kiag xwb yus yeej paub tias yog yus poj niam sab tes os. Koj pom lawv ua ib qho ke tso cov poj niam, tso cov poj niam, cov niag poj niam ko taw, saib ko taw nkaus xwb. Niag yeej los saib tau niag tug xwb, lawv qhov ke ntawd na. Nyob li California koj mus pom tej peb tej lub qhov li no ces zov ces tuaj nas tuaj thiab. Rau qhov lub caij uas tua nas ntawd mas nej tus Yog nej pab ntawd yog nej pab los yog lawv pab? Yog nej pab mas, yog li ntawd mas thaum ntawd yuav tau. Thaum ntawd ntog pem ces kawg hlais xwb. Koj tus hlub nej tsis pub qab. Noj ces noj lawm, nqa ces nqa, tsis nqa tua pov tseg qhov no pem tsev. Noj ces noj lawm, nqa ces nqa lawm, tsis nqa tua pov tseg qhov no ntag hos. Ob li thaum kis, txog caij noj thaum kis thiab, qab tuaj sawv daws noj, noj tshuav noj kua. Sab xwb los yus thiab. Los txog tsev mas mam qhua. Ces yog cov thaum kis no yuav kom kaj los xwb no. Yuav tom hav zoov los thiab, yuav tom hav zoov los thiab no. Xav tias noj ntawd ces lam noj xwb tsis xav hais ib lo lus. Tub sab, tsis yog tias tub sab, lub caij no twb tshav caij tuaj. Yus lawv tuaj noj ces lawv tsis hais dab tsi thiab. Noj tas, tej tseem tsam tu tas lawm. Peb los ua movie tim tsis tag. Sib ua txog txoj kev no ntag. Chaw lav zis no, npe no kom chaw lav zis. Peb tuaj mas Suav tuaj thaib tuaj teeb cov li ib rau tej no puv tas. Teeb zoo nkauj os. Lawv tuaj saib tuaj ua si no. Lawv ua lub niag ua dragon dab tsi ntawd, Chinese dragon no, lawv tuaj teeb tej noj tw nkaus txiv zoo nkauj li zoo nkauj. Zoo kawg. Ces hnav li kuv hais Ntxawm Nyiaj Pov hnav tawm kiag ces hnav li xwb. Zaum no mas tsis paub tuaj tag nrho ne, tuaj noj mov ces tig los xwb yom. 24 xuab moos zoo nkauj zoo nraug ho. Wb mas ib niag mluas npaws, yog muam npaws mas 24 xuab moos zoo nkauj zoo nraug. Da dej tag xwb ces tawm los ces tham qhov peb li os. Nws yuav tsum zoo nkauj zoo nraug 24 xuab moos li os. Toom ntug hiav txwv los, hiav txwv los tseem tav. Neb puas nej, neb khiav sib caum ib qho ntawm yog hab suab no. Khiav ces cia kom koj khiav xwb. Qhov ntawd yog nyab Yeej Pov niam lawv xwb. Nyab Yeej Pov niam lawv xwb. Niam lawv coj plaub tug niag los. No thaum ntawd peb tsis sib paub. Thaum ntawd peb tsis sib paub, nws tsis paub kuv, kuv tsis paub nws os. Txawm thaum ntawd txiv Koob tseem zoo zoo nraug. Cas hais kawg kawg yog niam ntxawm yom. Lawv plaub leeg peb rau leej caij kuv tsheb no ces koj niam ntxawm ntsia kiag kuv tas xwb ces koj yog tus tsav los kuv tias yog no koj niam ntxawm rau kuv zaum kiag. Cas hais kawg kawg. Tshuaj qaib mas yog neeg nkaj liab na. Tas no. Nkawd tseem ua ib ob peb nrad. Yuav los rau xais ntawv deportation ntag. Wb hais no thiab wb mas yeej tseg koj thiab ces wb hais tias, wb yeej tseg thiab no ces wb hais tias hu ces hu xwb. Wb coj nej cov ntxhais mus dawb mus zoo na. Paj mab pab txiv tub yeej hais li ntawd ho ib txwm ho niam ntxawm, paj mab pab txiv tub Nom Pov cov kwv tsis poob kiag li. Nej muab yuam yuav wb no ces wb twv twv li ntawd ces Nyiaj Pov niam tais thiab yawm txiv kuj tsis kam hwm kuv thiab ces muab cem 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 qhov kawg ces tiag tiag mas lawv hais tias lawv lub tswv yim tias yog neb ob niag muaj hnub nyoog coj mus lawm no tab sis neb ho tig rov qab tias tseem yog niam thiab txiv tseem yuav yuam yuav wb thiab lawm sim no. Nej yuav cia li muab wb yuam yuav cov underage no lam tau na. Lawv twb muab wb tshaj xov tooj cua ces Suav Ntxheb nkawd twb tsis tau los pw. Wb xa niag nkauj Hmoob Thoj ua niag Paj Dib no yam koj niam ntxawm thiab. Txog tod ces lawv twb, niam tais, Nyiaj Pov niam tais yawm txiv twb hu foos mus qhia yim Hmoob Thoj tod, ces tias xa peb, lawv sib txheeb ces xa mus ces mus txog ces khob khob qhov rooj no ces wb cov ua neeg paub tab xa niag ntxhais kom txog nram qhov rooj na, qhib plho rab phom npaws taws ntshis no xwb na. Ces saib zoj tsis khwv wb xyov ua cas wb ceev luaj thiab wb muab niag ntxhais rub kiag thaiv os. Wb muab niag ntxhais rub kiag thaiv wb tias tuaj ces tuaj no ces niag ntxhais tsa suab hlo quaj ces rab niag phom na. Ces yuav hu phuv li rau wb na, wb tias koj tsis, wb yuav hu phuv li rau koj ntag. Wb yuav hu phuv li rau koj, koj xuas phom khoo neeg no ces thaub xav zoj, thaub txhaum tiag tiag. Koj xuas phom khoo kom wb yuav koj tus ntxhais underage lawm. Wb tsis kam yuav lawm thiab nej hais cas lawm. Los thaub sib cam sib cam ces thaub txhaum thiab thaub ua siab muab phom tseg ces wb tias koj tus koj mas, thaub tias neb mas muaj hmoo kawg, wb tias koj muaj hmoo kawg ho. Koj tseem muaj hmoo tshaj neb tshaj wb thiab ho. Thaub tias thaub zam rau wb, wb tias wb zam koj xwb os. Zoo tau rau rau li qhov kuv nyiam. Peb cov poj niam yim laus yim hais, nyob ib co saib saib mas tsis thuam. Koj twb yim laus yim hais thiab ne, koj lub me cev tab tom pham pham. tuaj paub kuv tsis